Nej yuav mus dab tsi na, me ntxhais Paj Zoog? Wb mus ua si xwb os niam hlob. Los, me ntxhais Paj Zoog, tus me ntxhais ntawm koj ib sab yog leej twg na, thiab nws tuaj qhov twg tuaj? Niam hlob, kuv yog Paj Tshiab na, koj tsis paub kuv lawm los? Ua, koj puas yog Paj Tshiab tiag mas? Ntshe koj dag xwb pob. Kuv yog Paj Tshiab tiag mas niam hlob. Tiag tiag li los? Tiag tiag li os niam hlob. Nws, ua cas nyuam qhuav txais tau ob peb hnub kuv tsis pom koj xwb, ua cas koj yuav zoo nkauj ua luaj li lawm na? Tsis zoo thiab niam hlob. Zoo nkauj kawg li los me ntxhais Paj Tshiab. Niam hlob, koj mus dab tsi los es cas koj yuav mus ntxov luaj li na? Twb yog hais tias kuv mus saib yaig tom Hmoob los xwb os me ntxhais. Los, niam hlob, wb maj mus ua si thiab ces wb mus lawm. Ua li os me ntxhais, li ces nej mus ua si ib chim nej mam los na. Ua li os niam hlob. Npawg, wb mus saib lub tsev ntawd seb puas muaj tib neeg nyob tsev yog. Ua li os npawg Pov. Hlob Tswv Zos, ob hnub ntawd hais li es me tub Muaj Hmoo puas nrhiav tau nyab lawm na? Tsis hais nyab ho hluas nkauj xwb, xyov nws puas nrhiav tau li os kwv Yaj Kaub. Tes los dag na hlob Tswv Zos, kuv twb pom nkawd niam txiv uas khiav los nyob ntawm peb lub zos no, ob tug ntxhais mas zoo nkauj kawg li ne, es nws tsis tau mus tham los? Xyov li os kwv Yaj Kaub, kuv niam tub ntawd los kuj niaj hnub niaj hnub mus ua si thiab mas, tab sis kuv tsis nco qab nug lawm, es xyov nws puas tau mus tham ob niam txiv ntawd ob tug ntxhais li os. Los hlob Tswv Zos, ces li no, cia koj tus me tub Muaj Hmoo los no ces koj sim nug seb nws puas tau mus tham nkawd niam txiv ntawd ob tug ntxhais os. Yog hais tias nws tsis tau tham no ces kuv mam pab koj coj koj tus tub Muaj Hmoo mus tham os. Ua li los mas kwv Yaj Kaub. Nej nyob tsev thiab los ob tug txiv ntxawm? Nej tuaj los ob tug me tub? Tuaj kawg txiv ntxawm. Nej lam tuaj ncig ua si xwb los nej muaj hauj lwm dab tsi os ob tug me tub? Wb lam tuaj ncig ua si xwb os txiv ntxawm. Los, ces los zaum ntawm no ho deb os ob tug me tub. Wb sawv ntawm no tau lawm txiv ntxawm. Txiv ntxawm, ntawm nej lub zos no puas tshuav hluas nkauj lawm ne yog? Me tub, ntawm peb lub zos no twb tsis yog hais tias loj loj thiab coob coob ho. Ntawm peb lub zos no ces me me thiab ob peb yim xwb, es twb tsis muaj hluas nkauj li los me tub. Ntawm peb zos no tshuav kuv ob niag thiab kuv hnov hais tias muaj ib nkawm niam txiv coj tau ob tug los rau nram qab zos thiab no, es tab sis nkawd nyob nrad ces kuv tsis tau pom tsis tau paub li, ho kuv ob niag ces mus pem teb lawm, tsis tau los li os ob tug me tub. Los txiv ntxawm, yog li koj ob tug ntxhais mus pem teb ho ntev mam li los? Tej zaum ib ob hnub saum no lawv cov niam tub cog pob kws tas lawv mam li los ob tug me tub. Los txiv ntxawm, me tub, nej nyob rau qhov twg tuaj thiab nej ob lub npe hu li cas os? Wb nyob pem lub zos Tiaj Tsawb tuaj. Kuv lub npe ces hu Pov no, ho kuv tus npawg Lub ces hu Hwm no. Los, ces wb mus lawm ob tug txiv ntxawm. Nyob ib chim tso mas me tub. Kuv ua su rau nej noj tso, nej mam li mus mas ob tug me tub. Tau lawm txiv ntxawm, wb kuj tsis tshua tshaib thiab, ib chim wb mus txog tom tej yog wb tshaib no wb mam li noj. Ces wb mus lawm na. Ua li ces mus ho tuaj na ob tug me tub. Txiv, txawm koj mus lawm los kuv mam li pab koj khaws cia kom zoo, es hais tias koj ua txiv, txawm koj ncaim lub ntiaj teb mus lawm los koj tseem tseg tau ib qho puav pheej rau koj me tub tau saib ua dab muag thiab no. Tij laug, koj ua dab tsi ntawm koj na? Twb yog hais tias nyob hauv tsev laj laj nyob es kuv thiaj li tawm nraum zoov no ncig me ntsis xwb me muam. Los tij laug. Es koj mus dab tsi los cas koj ho nqa ib tug qaib thiab na? Os, twb yog hais tias kuv mus tim hlob lawv los txog tom kev, kuv pom Hmoob nqa mus muag es kuv saib zoo zoo nkauj es kuv thiaj li yuav coj los rau wb zus xwb os tij laug. Los me muam, li ces nqa wb mus pem tsev. Ua li os tij laug.